Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejata ku bas wari si reh enda. Majelis Runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina si bengket ku bas kebaktian i bas wari sendah enda. Jadi, adi lit atendu pelayanan khusus, pelayanan doa, konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelis. Pertama, HUT Mamre GBKP pe-31-ken, tanggal 26 Agustus 1995 seh ku 26 Agustus 2026. Si peduaken, perayaan HUT Mamre si pe-31-ken ilakoken i bas kebaktian Minggu tanggal 30 Agustus 2026, e maka iarapken kerehen kerina senina Mamre janah si pake seragam Mamre sukanta. Rangkaian perayaan HUT Mamre e mekap aksi sosial 16 sampai 22 Agustus 2026, bakti sosial 23 Agustus 2026, Mamre naik kopi sejenak 29 Agustus 2026, pukul 19 sampai 21 WIB, bage pe perayaan puncak ibahan i bas kebaktin Minggu tanggal 30 Agustus 2026. Peteluken, erkaiten ras lakon PPMB 2026, ipindoken man kerina kategorial segelah la ngelakoken pengumpulan dana ntah pe bacar i bas segedang bulan Agustus, erkiteken lakon PPMB 2026 enda perlu dukungen i bas kita nari kerina jemaat. I bas peringeten hari ulang tahun ke-81 kemerdekaan ilakoken erdalan alu mehuli bas pengibaren bendera merah putih. Mari kita ras-ras mereken. Bab 15 Keuangan GBKP pasal 73 sumber keuangan ras harta milik. Ayat 2 si erkata, persembahan bagian perpuluhen ntah pe bulanen, seri ras persembahan perpuluhen, e maka man bandu senina turang kekelengen kami si ersura-sura nehken persembahan bulanen enda, maka banci ituliskenndu sektor PJJ-ndu sekalak-sekalak. Mari kita muat bagin alu ermeriah ukur bentuk kinitekenta atau imanta si setia man Tuhan. Si penemken, iuren adangen pin ntah pe lencana emeritus i bas tahun 2026, sue ras surat edaran moderamen, si buena 3.500.000, kita Yogyakarta termasuk runggun kategori B, si iban i bas kolekte ekstra enggo terpepulung per tanggal 16 Agustus 2026, si buena 3.603.000. Si pepituken, i bas wari Minggu enda, kebaktian pagi ras sore ilakoken kolekte ekstra bas kantong ketelu, kantong berjalan di tempat duduk, peruntukenna e mekap kas inventaris. Si pewaluhken, rapat koordinasi runggun peteluken ilakoken i bas wari Minggu enda tanggal 23 Agustus 2026, kenca dung kebaktian. Pembawa acara, Diaken Fransiska Stefani Beru Tajulu, notulensi Gabriel Samuel Perangin-angin, konsumsi Diaken Epi Anna Meli Tarigan, musik tim pemusik ibadah pagi, IT support tim kesekretariatan, perekap Diaken Deta Lebe Singarimbun. Si pesiwaken, enggo ialoken surat atestasi masuk arah BPMR GBKP Runggun Cijantung Klasis Jakarta Kalimantan kerna pindah keanggotaan Nikita Gracia Andreta. I bas kelengkapen sistem informasi anggota runggun ipindoken man gelar-gelar si tersurat i datas, bage pe senina turang kekelengen kami si enggo nehken surat pinda, maka mbereken data ku sekretariaten i bas nomor WA 082227199937. Sada, domisili ingan tading Yogyakarta, peduaken ingan sekolah ntah pe kuliah, peteluken kontak darurat, nama orang tua ntah pe wali, bage pe tipe golongan darah. Sepuluhken, sermon majelis enggo ilakoken tanggal 20 Agustus 2026 i ruang konsistori bage pe secara Zoom. Pesepuluh sadaken, perpulungen jabu-jabu sektor Korinti ras PA Padang ilakoken i bas wari Selasa 25 Agustus jam 9 seh dung, ingan pulung Villa Carla Kaliurang, si mada jabu keluarga Bapa Nio Tarigan. Si pesepuluh duaken, perpulungen jabu-jabu Pilipi ilakoken i bas wari Senen tanggal 24 Agustus jam 10, ingan pulung i gereja si mada jabu keluarga Adi Tarigan si Bero. Si sepuluh teluken, perpulungen jabu-jabu sektor Galatia ilakoken i bas wari Rabu, tanggal 26 Agustus 2026, jam 10 WIB, ingan pulung i gereja si mada jabu Pertua Bapa Keren Ginting. Si pesepuluh empatken, ibetehken kami man bandu senina turang ntah pe kekelengen kami si ersura-sura erlajar ngawan, banci daftarkenndu dirindu ku seksi pembinaan PW gereja, Diaken Mary Juwita beru Brahmana. Peduaken pertua diaken di kategorial ntah pe sektor PJJ masing-masing, atau ke Sekretariatan GBKP Runggun Yogyakarta. Katekisasi ntah pe erlajar ngawan kelas khusus enggo ibuka. Katekisasi kelas reguler ibenaken i bas waktu si ndeher enda. Enggo ilakoken diakonia sakit rawat inap runggun nandangi senina turangta bage pe kekelengenta Abel Perangin-angin, i ja kekelengenta enda mondok i Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Sleman. Ertoto kita maka Tuhanta Yesus Kristus si masu-masu kerina tindaken ras tambar si ibereken dingen kerina proses pemulihen. Diakonia ngapul-ngapuli runggun nandangi senina turangta, kekelengenta Ekel Ateta Sembiring Depari, mahasiswa UPN Teknik Informatika 2025, ilakoken i bas wari Minggu tanggal 30 Agustus 2026, pukul 10 WIB i gereja, i ja bapa kekelengen, Pertua Tensi Sembiring Depari enggo ipemuliaken Tuhan i Kutambaru, Munte. Mari kita reh nehken kata pergegeh dingen pengapul nandangi kekelengenta enda. Runggun nehken kata bujur man turang seninanta si enggo nehken perpuluhen ras persembahen pengatan bujur si tergelar: sada, keluarga Pertua Emeritus Bapa Esi Sebayang, kedua, NN, si peteluken, keluarga Pendeta Jepta Pelawi STH erkiteken pasu-pasu Tuhan i bas enggo wisuda anak kekelengen Gabriela Yoanda Pelawi. Untuk data selengkapna mamonta banci nendu i bas WA grup PJJ-ta sekalak-sekalak. Si barenda momo. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre. Mamre e me persadan perbapan i tengah-tengah GBKP. Minggu enda mabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna mpetangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam guna mimpin isi jabu, gelah erkiniteken man Dibata seh maka kerina ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere si maba kiniulin ke tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakatta. Alu mehamat ipindo kami perpulungen tedis. Mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, bait sada ras peempatken. Tudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup Mamre nehi pendilo Tuhan. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Kuan-kuanen 20 ayat 7. Mari sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa alu Kitab Ende-endenta 282 ayat 1 ras 3. sibegiken sada lagu pujin i bas anakta Permata nari. Entabi, sibegiken sada lagu i bas anakta Permata nari, mari. Kam ku lebe. Man Dibata si erkuasa. Dibata Bapanta si erkuasa, tetap erdiate nandangi kerina tinepaNa, terlebih manusia. I je teridah arah Dibata makeken Abraham selaku bapa kalak si tek guna nehken perpadanenNa ras pasu-pasuNa. Dibata makeken bapa guna nehken perpadanenNa ras pasu-pasuNa man kerina isi jabu. Mari sipenangkih pujinta man Tuhan arah Kitab Ende-endenta 424 ayat 1 ras 2. Kini la ngasupen i bas ndalanken pedah Dibata. Turang ras senina, Dibata enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta. Enggo nge kita ngergaken perkuah ateNa e i tengah-tengah kegeluhenta paksa teneng sibenaken. Dibata enggo mereken tanggung jawab si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna ngaloken perpadanen ras pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari selaku Mamre. Enggo nge tergejap tanggung jawab e? Sekalak bapa kurang megegeh nehken tanggung jawab adi kune la itatang-tatang isi jabu. I bas kita ngejapken kinilangasupenta, ndalanken pedah Dibata, mari ras kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 436, ayat 1, 2, ras 3. perpulungen alu mehamat ipindo kami tedis. Pedah Dibata kerna kegeluhen si mbaru. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina peratenNa. Ipanna me buah ulih latihna, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Masmur 120 ayat 1 seh 2. Mari sipuji Dibata arah kitab ende-endenta 391 ayat 1 ras 2. Seh paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Lukas 15 ayat 11 seh 24, ibacaken kami secara tunggal. Lukas 15 ayat 12 seh 24, bagenda Kata Dibata. Anak si bene. Iterusken Jesus ngerana nina, "Lit me sekalak perbapan dua kalak anakna dilaki. Nina si nguda man bapana, 'O bapa, bereken genduari man bangku erta-erta sekerajangenku.' E maka ibagi bapana erta-erta e man anakna duana. Kenca piga-piga wari, idayaken anak si nguda e me sikerajangenna, jenari lawes ia ku negeri si ndauh, i je isia-siakenna duitna e. Kenca keri ibahanna duit e, jadi me kelihen i bas negeri e, janah mulai me iakapna susah. E maka erdahin ia ras sekalak anak negeri e, isuruhna ia ku juma ermakan babi. Ise pe la mereken kai pe man bana, seh maka iba-iba babi e pe nggit ia mansa alu meriah ukur. Dungna rukur ia, janah nina i bas ukurna, "Kerina si erdahin bapangku riba-iba panganna. Tapi aku i jenda menam mate kelihen. Laweslah aku ndahi bapangku, janah ningku man bana, 'O bapa, aku enggo erdosa man Dibata dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung aku igelari anakndu.'" E maka berkat ia ndahi bapana. Ndauh denga pe ia i rumah nari, enggo idah bapana ia. Mekuah ate bapana, e maka kiam ia ngayakisa, idakepina janah iemaina. Nina anak e man bana, "O bapa, aku enggo erdosa man Dibata dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung pe aku igelari anakndu." Tapi idilo bapana juak-juakna nina, "Pedasken baba ku jenda uis si mejilena, janah pakeken man bana. Tamaken cincin ku jari-jarina, janah sepatui ia. Jenari geleh sada anak lembu si mburna, gelah erbahan pesta man-man kita. Sebab anakku enda nai enggo mate, tapi genduari enggo mulih. Ia enggo bene, tapi genduari enggo mulihken ia." E maka ibenaken erpesta ras ermeriah-riah. Terjeng jenda kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Terpujilah gelar Tuhan, ope denga sialoken kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami. Malem kal ate kami i bas wari enda, i bas Minggu Mamre enda. I ja iberekenNdu keriahen man kami, pulung muji gelarNdu, megiken kataNdu, seh ku pusuh kami kerina, kataNdu e isuanken, turah erbuah man kami si pulung, baik man bapa, nande, anak-anak, bage pe kami kerina, serayan Tuhan ras kemahen Tuhan. Meriah kal ukur kami, Tuhan, perban Kam ipuji, imuliaken. Ya Bapa, kami sungguh bersukacita dalam ibadah Minggu Mamre ini. Dengan menyambut kebenaran firman-Mu, kami dikuatkan, diberikan pemahaman, kemampuan, tujuan bagaimana kami hidup di tengah-tengah kehidupan dunia ini, secara khusus hari ini spesial Minggu Mamre. Kami percaya, Tuhan, di dalam kasih-Mu yang begitu besar, kami bergembira menyambut kebenaran-Mu dan hidup di dalamnya. Ngerana dage Kam, Tuhan, ajari kami, kemahenNdu si percayakenNdu guna nehken kata enda, Kam masu-masu seh ku pusuh kami kerina. Meriah ukur kami, mulih pe kami kari, dem keriahen ukur arah kataNdu kami megegeh. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sialoken Kata Dibata i bas Kitab Masmur 128 ayat 1 seh 6, iogeken secara responsoria, ibenaken kami i bas ayat si pertama. Mari sioge secara responsoria. Adi enggo sidat i bas cakap Karo, Masmur 128 ayat 1 seh 6, bagenda katana sioge secara responsoria. Pasu-pasu Tuhan man isi jabu. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna, i bas si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari. Mbera idahndu kesangapen Yerusalem, kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu, damelah sikerajangen Israel. Terpujilah gelar Tuhan. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Syalom man bandu si reh bas Medan nari lit? Ada? Iya, ya. Syalom man bandu si enggo wisuda, ada? Si enggo wisuda? Iya, puji Tuhan. Iya, meriah kal ukurta i bas wari enda, bage pe kam si reh mbaru ku kuta kami enda, kuta Jogja. Sekali nari, syalom man bandu si erkacamata. Ya, terpujilah gelar Tuhan, maka wari enda e me Minggu Mamre. Lit kita si metehsa piga tahun Mamrenta ulang tahunna? Pe-31. Ya, 31. Terpujilah gelar Tuhan, sebab i bas keriahen ukurta enda teridah kal maka kam ras aku i bas Tuhan malem ateta. Amin. Salamen kita kiri dan kanan, kataken damai Kristus nen ayona. Iya. Man bandu si mbaru reh pe, gelah meriah ukurndu, ula kam mbiar, gelah banci gejapken uga keleng ate Tuhan tengah-tengah GBKP Jogja enda. Baik, Minggu Mamre. Ntah lit Mamrenta, ntah lenga lit si enggo erjabu. Enda sada minggu si irayaken, iperingeti, rusur igejapken minggu spesial. Adi isungkun kam Moria, rende umpamana Mamrendu arah lebenda, meriah nge ukurndu? Seh kal riahna. Mungkin e kal ngenca itatapndu, ma bage? Iya. Adi kam Permata, rende bapandu, uga perukurenndu, meriah ukurndu? Iya. Meriah kal. Adi kam calon Mamre, Bang Diego, kam calon Mamre? Kelak ya, kelak. menjadi Mamre juga. Bage pe man bandu si mbaru erjabu. Uga, meriah ukurndu, Sembiring mergana si mbaru erjabu. Nah. Meriah, ersada kita i jenda. Nungkun ka kita i bas kesempaten enda. Kai kin ertina Mamre enda? Maka harus kin kita meteh kata Mamre. Maka munculna Mamre arah gelar i ja Abram, Abraham, tading i teruh batang Mamre. I bas paksa si e, kenca ia enggo sirang ras Lot, Lot anak seninana, katakenna, "Ku ja kam, nakku? Adi ku kawes kam, aku ku kemuhen. Adi ku kemuhen kam, aku ku kawes." Ipilih si Lot ndai inganna, idahna ingan si meratah kal. "I je aku, bapa," nina. Maka miser ia i teruh batang Mamre enda, sada batang si secara umum, beberapa referensi ngatakenca batang e batang kebiaren. Mbiar kalak ndeher ia tading i bas pohon, teruh batang pohon Mamre enda. Engkai? Melala beganna nina kalak. Began, sieteh began? Begu ganjang. Mbiar kalak, itu tempat yang tidak baik. Tetapi justru Abraham tinggal di bawah dekat pohon Mamre enda. Kai pe la lit si jadi si la mehuli. Bahkan ibereken Dibata ia sekalak anak i bas umur si enggo metua, la lit si metahat i bas Tuhan. E maka i je harapenna Mamre, Mamrenta enda la lit si metahat i bas Tuhan, nggeluh ia bagi Abram enda. Mari kekelengen Tuhan. Si inget-inget lebe. Piga kali nge Mamrendu i bas sada tahun ngataken bujur man bandu, bujur ya, Mak, enggo kam erdakan. Bujur nakku, kamu enggo erlajar, mungkin sering ya. Bujur nakku, bagaimana kerja kerasndu, mungkin ada. Bujur nakku, nina Mamre. Man bandu Mamre kami, wari enda spesial untukndu. Ya, spesial untukndu, mari sibegiken. Kai nge nina Tuhan, janah kari lit sada cuplikan video kari. Bagaimana keadaan kita, situasi zaman enda? Mungkin salah satu ada dari kasus di film itu. Mari. Sinen i bas Mazmur 128, ope denga kari si tonton film enda, nanti ya. Sabar kam lebe. Mari sinen, kai nge si tuhuna teologia pasu-pasu Tuhan man isi jabu? Apa yang mau diinginkan Tuhan di dalam keluarga kita? Ikataken jenda, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Kata sangap i jenda dalam bahasa Indonesia, berbahagialah. Sangap kal kam kalimbubu kami. Simpar pasu-pasu Tuhan man bandu, nina anak beru e. Sangap i bas teologia, kata sangap enda rehna i bas Dibata nari ku bas manusia. Labo sangap perban ranan kalak, perhatian kalak, labo sangap adi kerna kita nandangi manusia, di antara manusia, bukan. Tetapi sangap i jenda, Dibata nari man banta la terolihken kita ngataken bujur, mengembalikan kata sangap itu kepada Tuhan tidak dikenakan. Hanya khusus dari Tuhan kepada ciptaan-Nya. Maka kata sangap enda, sangap kal kalak si malang man Tuhan, perban pasu-pasu Tuhan e, i bas Dibata nari nusur man manusia, man isi jabu, seh ku bas kesusurenna, seh terus rasa lalap, seh maka i bas Jesus kegeluhen si rasa lalap, e sangap gelarna. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, tentu i bas konsep sangap enda ndai, adi sialoken kata sangap enda seh ku pusuhna, seh ku pusuhta, seh ku pusuh bapa, nande, anak-anak, endam teks Kata Dibata si tuhu-tuhu mejile kal. The beautiful text nina kin. Seh kal jilena. Bingkai keluarga yang indah, bingkai keluarga yang harmonis, bingkai keluarga yang berasal dari surga. Teks Mazmur 128 enda. Kai nari kata-kata si terindah banci itamaken, ini adalah suatu bentuk keluarga yang sangat ideal. Sehat imannya, sehat jasmaninya, sehat sosialnya, sehat ekonominya. Sepanjang tahun empat hal ini menjadi bingkai dalam keluarga. I jenda Mazmur 128 enda pe ngatakenca maka enda me pertoton kalak Jahudi adi ia ku rumah Tuhan. Ibabana isi jabuna, iendeskenna kerina kegeluhenna, gelah bagi pertotonna enda jadi bas ia. Uga kin kesangapen i bas kegeluhen si igambarken Mazmur 128 enda? Kalak si sangap malang ia man Tuhan, jempol. Oh, nge. Kalak si sangap ikataken sangap malang ia man Tuhan. Si peduaken, ipanna me ulihna latih. Sanga man e, ternanam nanamna e seh ku babahna, ntabeh kapna. Dia menikmati apa yang dia makan. Apa yang terjadi, dari mana uang yang membawa itu makanan, dari mana kehidupan yang dia alami, itu bisa dinikmati. Ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Jempol, tambah. Kalak si malang man Tuhan enda, ndeharana bali ras anggur. Ertina, kalak si malang man Tuhan enda itempatken man Bapa, man Mamre, perbapan, menjadi bingkai hidupnya ketika ia disebut sebagai orang yang takut akan Tuhan, istrinya. Ndeharana nina di bahasa Indonesia, katakenna bagenda, "Istrimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di rumahmu. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana." Anggur dan buah saitun menjadi lambang, kalau boleh dibilang icon ya, sesuatu yang menjadi stempel, tanda, ataupun boleh dikatakan itu, kalau teologia anggur mengatakan Tuhan adalah pokok anggur yang benar. Kita ini ranting-rantingnya. Kalau ada yang tidak baik, dipotong. Dan ini digambarkan, enda igambarkenna, maka bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Ruang pertemuan mereka digambarkan adalah hubungan sosial, sosiologi keluarga, keluarga yang bahagia, bersama-sama menikmati berkat Tuhan. Ibaratnya meja, meja makan, meja kerja, meja belajarndu, meja kam kuliah, di sana ada pesan Tuhan. Ada pesan Tuhan. Bagaimana kita memperlakukan diri kita terhadap apa yang dipercayakan Tuhan, dan bagaimana kita memperlakukan tanggung jawab yang diberikan Tuhan kepada diri kita, baik sebagai bapa, nande, anak, bas meja e teridah kiniulin Dibata. Bujur kerina jabuna, perban bapana kalak bujur. Bujur. Ya, kalau gagal bisa diperbaiki. Kalau tidak pintar bisa belajar. Tapi kalau tidak jujur, sulit memperbaikinya. Bas meja, meja jabu, meja e, kata Dibata palasna kerina. Ini adalah gambar ideal. Idealna anak-anak kam, anak-anakndu, anak-anakta kerina, berkat ia ku Jogja, tadingkenna meja makan rumah yang nyaman, harus berangkat dan berkuliah bersama teman dan semua orang dalam tantangan, apakah mereka mengingat meja makan itu? Apakah mereka mengingat persekutuan doa dalam keluarga? I jenda jadi tantangen si mbelin kal. Bage me pasu-pasu Tuhan nina man kalak si malang man bana. Jadi pasu-pasu Tuhan, keluarga yang indah, the beautiful text nina enda, the beautiful family. Indahnya kita hidup ketika kita semua bersama-sama tertuju kepada satu, yaitu Tuhan. Bersama-sama juga merasakan bersyukur terhadap pemberian-pemberian Tuhan yang dilimpahkannya kepada kita. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem, kidekah umur geluhndu, jabunta e me Jerusalemta, pelayanenta em Jerusalemta, ingan dahinta em Jerusalem, ingan kam sekolah, kuliah em Jerusalemndu genduari. I ja kam genduari, Jerusalem e, e me rumah roti, rumah berkat, rumah di mana Tuhan ada. Di mana pun Dia ada. Pasu-pasu Tuhan janjina ayat 6 bas jabu si enggo tuhu-tuhu jadi ideal ndai, e me ayat 6, "Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu." Banci nge kita cawir metua? Banci, asa gegeh kengasupen, sehat rohani, sehat jasmani. Adi enggo sieteh pantang hal-hal yang membawa penyakit, engkai maka sialoken terus, kan gitu ya. Sehat sosialta, sehat ka ekonomi, sejalan. Sejalan dalam arti ada pasang surut, ada tantangan, tapi adi pusatna e me kata Dibata, erpengendes, ndeher, mbiar man Tuhan, mbiar kita erbahan si la uli, perban kata Dibata, perban kita enggo iselamatken, maka secara umum banci ipastiken kita pe mejuah-juah kerina. Kekelengen Tuhan, uga nge enda bapa si genduari. Yakin kami melala tipe-tipena. Tapi adi reh denga kam ku gereja, dua jempol untukndu. Amin. Adi lenga ku gereja, pasang surut jempol e, ma bage? Totoken gelah banci reh ku gereja, begiken kata Dibata. Apakah ada gambaran keluarga yang agak berbeda? Bas pengogenta ndai, the lost child, nina. Anak yang hilang, adi lost e, bablas. Lanai lit sukat-sukatna. "Pak, minta warisanndu untukku," nina anakna ndai. "Gelah banci bagikenndu." "Oi," nina bapana. Em anak si la meteh orat, adi pindona erta, ope denga bapana pe lanai lit, enggo ia atena ngatursa. Lost, the lost child. Anak yang hilang, bablas. Lanai lit norma-norma kai pe, nilai kai pe la lit bas ia. Nilai mela pe la lit. Salah siapa ninta? Apakah salah didik? Mungkin. Apakah itu hanya perumpamaan? Ya. Apakah itu hanya gambaran biasa? Bahwa memang ada anak seperti itu? Bisa. Si paling mengerikan, the lost child enda ndai, anak yang hilang, anak yang bungsu ini, dia kembali setelah tidak ada lagi hartanya. Tidak ada lagi yang dia punya. Dia bilang, "Kalau aku di rumah bapakku, banyak karyawannya, semua makan, biarlah aku jadi karyawannya." Itulah pertobatan. Pertobatan ketika dia sudah hilang, berfoya-foya kembali, tapi titik pertobatan ini sangat penting dimiliki oleh siapapun. Bapa, gambaren Dibata, gambaren kekelengen orang tua, la ersibar ka arah Dibata. Mari sinen sada video enda, melala banci mungkin terjadi bas kita. Bagian yang mana yang menjadi berkat, bawalah pulang. Bawalah di hati kita. Bawalah sebagai pertimbangan hidup. The beautiful family, ya. Mari kita lihat keluarga ini. Suaranya, anakku. Film ini sangat singkat, hanya sekitar 5 menit, ya. Tapi membawa kita untuk memahami. Boleh, anakku? Ya, kita hidupkan. Ya. Suaranya dibesarin, anakku. I'm a Christian since birth. My family is a Christian family, as people say, a devout Christian family. Since childhood, I was taught to be diligent in worship, both at home and in church. God, our Father in heaven, we give thanks to God for the new day that you have given us for our life and existence in the morning. I have also read the Bible until the end, starting from Genesis to W. I memorized the number of books in the Bible. I also memorized everything that was taught since childhood in Sunday school. Today is the Lord's day. Remember? Yes, I have been diligent in going to church since Sunday school. For our family, Sunday is synonymous with worship. It's a mess, man. I fell asleep earlier, and I was also the pastor who was sleepy. I just hurry up so I can play this game. It's big. Talking about service, I am also diligently involved in committees at church. You could say that I am also active in the church. Hey, how about our Christmas party? Are the decorations ready yet? Oh, come on, I've only been talking about that. Ah, that house is easy. Even without meeting, it's so easy. Oh no, relax, bro. I've been a committee member for years, isn't it? It's easy to have a meeting, so let's just give up. Anyway, I thought my spiritual life was pretty ideal until one day, the questions I'd always kept buried deep inside resurfaced in my mind and really bothered me. Why did my life feel no different from other people's? Well, I think I'm less spiritual than I am. Where did the peace that people say God's children have gone? Berana. It's always like spoiling children. Robat, nande bapa, robat. That's what makes children spoiled. All their wishes, all Mama Papa's wishes are always fulfilled. Why can other Christian families seem so harmonious and happy? Meanwhile, in my family, I'm used to hearing harsh words at home. I'm used to saying them every day. So what makes me a Christian different from the other is these questions haunted me more and more until one day. The direction of the proof is that I like the city because of the pastor, but when I go home, everyone is offended, even a little bit. Immediately becomes disappointed. Hey, Christians, they say it's different. Say that if you only talk about it, it has an impact. Christians shouldn't just talk about it. There must be fruit. So it turns out that what I've been doing all this time is not diligent enough in worship and service. It means nothing as long as I haven't. Forgive me. Lord, who has not shown repentance through a change of mind, who has shown repentance through a change of heart, who has not shown repentance through a change of life, so that I may be worthy to be a bearer of the bright news of your birth to those around me, O Lord. Thank you, Lord. Amen. Terpujilah gelar Tuhan. Tek kita maka arah Minggu Mamre wari enda, spesial kam Mamre kami, malem atendu i bas jabundu, sebab Dibata masu-masu kam. Mungkin lit pergumulen anak, mungkin lit pergumulen ndehara, tapi iulihken ku bas sada meja, sada ingan, e me Kata Dibata, e me kekelengen, e me pertobaten. Radu ras kita kerina menyambut uga belinna keleng ate Tuhan i bas Minggu Mamre enda. Erbuah kinitekenta. Bagi Mamre si apai kin atendu kam? Bagi Mamre Abraham, bagi Musa, bagi Josua, Yesus, atau maksud kami orang tua Yesus, Yusuf, atau bagi ise? Teladanilah Kata Dibata, sebab kam spesial, keleng ate keluarga seh man bandu kerina. Mari sekali nari sisalamen kita, kawes kemuhen, seh maka keluarganta, the beautiful family, jadi man banta kerina. Salamen kita kiri kanan. Mejuah-juah damai Kristus. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si Mada Kuasa bas geluh kami, malem ate kami wari enda, sebab Bapa i Surga enggo ringan i bas gelar Yesus Kristus, seh ka ku pusuh kami, tangkas man kami, tangkas man Mamre, Moria, anak-anak, bage pe kami kerina si pulung wari enda. Gambaran ideal sebagai Mamre, jadi gambaran si tuhu-tuhu itotoken. Tuhu-tuhu nggit kami, anak-anak kami si dilaki, i bas waktuna pe jadi Mamre, erkemalangen terus ia man Tuhan. Bage pe, anak-anak kami si diberu, erkemalangen man Tuhan, sebab idahna bapana, turangna, nandena, erkemalangen man Tuhan. Bage pe kami kerina, si toto-toton kami, gelah keluarga harmonis, keluarga si ipasu-pasu Tuhan e jadi man kami, malang man Tuhan, mbiar man Tuhan teridah i bas pengerana, perbahanen, i ja pe kami terteki, sebab Dibata ringan i je. Terpuji gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Tedis kita kerina. Mari siakuken pengakun kinitekenta, Raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda alu sikap sempurna, sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Terpujilah gelar Tuhan, mari genduari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahen enda, Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas wari enda telu kantong persembahen. Mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 289. Atena ka pengusung, kalak la ngataken bujur. Ingetlah pedana rusur, sagedang umur, Dibata kam silih ngementa, malem ateta. Tuhan Dibata, penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Adi sesura-suranta, labo e perban gegehta, maka ula kita lupa, Ia merekenca, Dibata kam silih ngementa, malem ateta. Tuhan Dibata, penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Terpujilah gelar Tuhan. Wari enda Minggu Mamre, maka pujian persembahan wari enda ibabaken pertua diaken, serayan Tuhan, mari man bandu, ope denga kita doa syafaat, sibegiken persembahan pujian i bas serayan Tuhan. Minggu si reh, perayaan Mamre, e maka ula kam la reh ya. Minggu si reh, Mamre merayakan HUT-na, seh maka malem ateta, i bas katawari paksa pe, i bas wari enda serayan Tuhan nehken persembahan pujian. Terpujilah gelar Tuhan. Bas pujian enda bagin bas toto, ya. Yesus ulu kegeluhenta. Terpuji gelar Tuhan. Genduari bengket kita ku bas doa syafaat, ibereken kesempaten man banta. Penangkih totonta sekalak-sekalak, pribadi lepas pribadi, i bas inganta. Kai pergumulenta, pemindonta man Dibata, mari sibelasken. Baik sebagai orang tua, sebagai anak, sebagai menantu, sebagai kela, sebagai Saitun, Moria, Mamre, Permata, mari kerina kita ertoto. Ibereken kesempaten ertoto. Sipersada totonta. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami, malem ate kami wari enda, enggo ibegiken kami kataNdu, gelah tetap megegeh mejuah-juah kami kerina. Pertoton kami pribadi lepas pribadi pe ibegikenNdu. Terlebih pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna pemerintah kami, negara kami, bangsa kami, i bas keadaan situasi i sekelewet kami, se-Indonesia, Kam masu-masu Tuhan. Gelah tetap ukur kami jadi anak Tuhan si erbahan mehuli. Tek kami i bas waktuna, kerina jadi mehuli. Tek kami generasi muda enda, si enggo ipercayakenNdu, enggo ipersiapkenNdu, enggo ia kuliah, enggo ia lulus, janah erdahin i tengah-tengah dunia sekuler. Kata Dibata palas i bas kegeluhenna, guna maba terang, jadi sira i tengah-tengah sekelewet ingan dahinna. Kam masu-masu kerina permata kami, calon pemimpin masa depan, si enggo erlajar mulai genduari nari, berorganisasi, berpelayanan, ikut ambil bagian, ngasup ia manajemen waktuna, seh maka ia pe Tuhan berkualitas, berintegritas, megegeh i bas jabu. Hubungan i bas jabu jadi megegeh perban Kam kap. Si masu-masu kerina jabu-jabu kami, nande bapa ras anak-anak. I ja pe kami ringan, teridah terang Tuhan ersinalsal. Minggu Mamre wari enda, iendesken kami secara khusus kerina Mamre erkemalangen man Tuhan. Mulih kata Dibata i bas pusuhna. Turah erbuah kata Dibata i bas pusuhna, la lit sia-sia. Kam masu-masu kerina bapa i tengah jabu, radu ras nande, anak-anak, bagi buah anggur si meramis, batang saitun si paguh, panjang umur, sehat, tiap wari ngasup merespon dengan baik, ngasup berinteraksi dengan kesadaran yang baik, ngasup bersosial erpalasken kata Dibata, menjaga kesehatan jasmani, sebab enda kerina pemere Dibata. Tuhan, terpuji gelarNdu i bas Minggu Mamre, simpar pasu-pasu rejeki leben enggo iberekenNdu i tengah-tengah jabu si rukun, si banci ngaloken sada ras si debanna, ngayaki kata Dibata i tengah jabu. Bapa, kerina kami anak-anakNdu, ialo-aloNdu kami, iberekenNdu kami serpang pulah tiap wari. Moria i bas pergumulenna, Permata i bas tugas tanggung jawabna, bage pe anak-anak sekolah minggu, guru sekolah minggu, tim MMS, multimedia, musik, singer, bage pe kerina serayan Tuhan, kemahen Tuhan, si paksana kuliah, S2, S3, Kam masu-masu kerina. Bage pe si enggo wisuda, Kam masu-masu anak-anak kami, i bas ia ngataken bujur man bandu, terpuji gelarNdu. Bage pe kerina sekelewet kami si enggo masuk i bas anggota GBKP Yogyakarta, si itaruhken orang tua, arah toto, arah kehadiren, Kam masu-masu. Megegeh kinitekenna kerina untuk kuliah i tengah-tengah Jogja enda. Secara khusus man anak-anak kami si langa dung, lit tantangen si harus idungina, pegegehi kiniteken pusuhna Tuhan, gelah idungina tugasna. Idungina kerina. Kerina enda rehna bas Kam nari gegehna. Kam pengasup kami kerina si keleng-kelengen, guna numpak-numpak kekurangen, kelebihen, enda kerina jadi pasu-pasu i bas Kam. Bage pe ertoto kami untuk konven pendeta, tanggal 24 seh tanggal 27. Kerina si berkat, Kam masu-masu, mulih pe kari masu-masu, isi konven enda pe tuhu-tuhu erguna tengah-tengah GBKP, sebelang-belang GBKP enda. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna kegiatan semester 2 enda, i bas program rakor kenca enggo dung ibadah enda, Kam masu-masu. Terpuji gelarNdu, malem ate kami, meriah ukur kami tengah-tengah kerina pelayanen enda, ermulia Kam, terpuji gelarNdu. Persembahen si enggo iendesken kami, Kam masu-masu. Bage pe kekelengen kami, si enggo nehken persembahen pengataken bujur, Kam masu-masu. La terligen matandu kempak ia kerina, keluarga Jekonia Tarigan, keluarga pendeta kami Jepta Pelawi, bage pe kerina kekelengen kami, si enggo nehken persembahen pengataken bujur, i bas nggejapken keleng ate Tuhan. Kam masu-masu Tuhan, Kam mereken damai sejahtera, simpar pasu-pasu iberekenNdu man jabu-jabu enda. I bas anak-anak si enggo lulus wisuda, enggo jadi kesaksin i tengah-tengah kegeluhen. Terpujilah gelarNdu. Bage pe secara khusus ertoto kami kerna PPMB, Panitia Penerimaan Mahasiswa Baru. Kam masu-masu Tuhan, kerina kekelengen kami enda. I bas ia erjuang guna ngalo-ngalo agi-agina, 75 juta si ibutuhken, ncidahken persiapen keleng ate, gelah kerina kekelengen anak-anak enda banci ersada i bas gelar Tuhan Yesus. Malem atena janah ikut i bas kegiatan-kegiatan i bas ibadah GBKP Yogyakarta. Kam masu-masu Tuhan. Bage pe man kerina kekelengen kami si berulang tahun, Kam masu-masu sada persada i bas bulan Agustus enda seh minggu enda. Bage pe la lupa kami ertoto kerna ibadah perminggun Solo, pelayanen i bas perminggun Solo. Kam masu-masu Tuhan perkembangenna, bage pe detaser kami, Koni Sara, Kam masu-masu ras majelis kerina, bage pe ras jemaat-jemaat. Tetap ernala-nala pusuhna guna muji gelar Tuhan i bas perminggun Solo enda. Tuhan, iendesken kami kerina pelayanen enda guna kemulian gelar Tuhan. Malem ate kami katawari paksa pe. Minggu si reh e me perayaan HUT Mamre. Kam masu-masu kerina persiapen, kerina si enggo isikapken guna kemulian gelar Tuhan. Malem ate kami i bas wari enda pe, radu ras kerina perpulungen si ndauh reh ku bas rumah pertoton enda, Kam masu-masu kami mulih kerina, i bas tujuan, i bas rencana, i bas keluarga, i bas ekonomi, la terligen matandu. Enda tek kami ipasu-pasundu simpar kerina. Mejuah-juah kami kerina. Sangap kami kerina i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Enda toto kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa, dingen jadi imam, guna mimpin isi jabu gelah erkemalangen man Dibata. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab terbelinen selaku Mamre, e me maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, mehamat ngergaken ras notoken Mamre, gelah ngasup ia nehken si ngena atendu. Malem kal ateta i bas wari enda, bas Minggu Mamre, bage pe enggo sibelasken perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 203, bait 1 ras 4. Terpujilah gelar Tuhan. Mari kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa Kami si belasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas si dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia, gelah kam setia ras ncikep perbadanenndu man Dibata, guna mpegegehi kam ndalankenca alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari. Mberah idahndu kesangapen, Yerusalem, kidekah umur geluhndu, cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Damelah sikerajangenndu. Amin. Ngataken bujur kita man Tuhan, erkiteken kebaktianta i bas pemasu-masunna enggo erdalan kerina alu mehuli, e maka gundari mari kita masuk i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Baca kita salam-salaman. E maka silanjutken acarata. Bagi biasana, man bandu apai kam si berulang tahun, antara tanggal 17 seh ku 23 Agustus, banci kam kundul, banci kam cinder i bas inganndu sekalak-sekalak. Mari apai kita si berulang tahun i bas tanggal 17 seh 23 Agustus, ipindo kami alu mehamat gelah cinder kam i bas inganndu sekalak-sekalak. Lit si tertulis 10 kalak. Mari, lit kita si hadir. Mejuah-juah, Tuhan pasti nemani. Kelihatannya nggak ada ya. E maka ilanjutken kami man bandu, apai kam si mbaru denga i bas, ntah pe i bas wari si sendah si ikut kita, enda denga kam ku gereja i bas kebaktian enda, ipindo kami gelahna banci kam reh ku lebe untuk perkenalkan diri. Mari apai kam si mbaru denga reh ku gerejata enda, iundang kami gelah reh kam kerina ku lebe untuk petandaken diri. Mari. Mari. Mari, apai kam si baru denga ku gerejata enda, iundang kami kam reh ku lebe. Mari, mari, apai pe kam la ndobah, ras-ras kita kerina ku lebe. Mari, mari. Ya, mari, turang senina kami, iundang kami kam kerina ku lebe si mbaru denga reh ku gerejata enda. Man kam anak kami panitia PPMB, mari nakku bawa. Ya, mari nakku perkenalkan diri. Salom man banta kerina. Ipetandaken kami, gelarku Anita Beru Sinuraya atau Nande Girik. Kami i jenda perban anakta, Gerhard Timotius Bangun, iwisuda i bas tanggal 20 i UGM. Adi aku la salah, turang aku pernah kuakap melayani i jenda. Ia gelarna Hamdiro Sinuraya, almarhum, ntah Bapa Yud. Jadi, aku J. Bangun, Bapa Girik si petandaken gelarna, bujur. Bujur, i bas kesempaten enda, perlebe kataken kami bujur man Tuhan, i bas lias ras keleng atena enggo banci kita jumpa kerina ras ngawan perpulungen i Jogja enda. Jadi, meriah ukur kami, malem ate kami pe jumpa ras kam kerina ngawan perpulungen. Jadi, i jenda iperkenalken kami diri kami, aku gelarku Positron, mergangku Bangun, enda Kemberahen, Beru Sinuraya. Jadi, kami runggun Kampung Lalang, Medan, Jalan Binjai. Jadi kami ku jenda erdandanken anak kami si nguda, janda ia. Gerhard Bangun, wisuda ia bas tanggal 20. Memang kami enda denga ngenca ku jenda. Aku enda denga ngenca ku Jogja enda, bagela. Jadi enda me kuakap si anak ipupus i tengah jabu telu kalak, si nomor sada ras si nomor dua diberu, si nomor telu dilaki, enda si nomor sada. Gelarna Gita, ia tading Jakarta. Jadi, enda me sitik perkenalen bas kami nari, kari si bantu turta sapih-sapih kita. Bujur. Ya. Shalom, selamat hari Minggu, orang tua dan teman-teman kami Permata. Perkenalkan, nama aku Christine Ginting. Aku Permata Yogyakarta. Aku berdiri sini untuk menemani adik sepupuku datang mahasiswa baru. Kam perkenalkan diri dulu. Shalom, selamat hari Minggu. Nama aku Daniel Alfeus Ginting, asal runggun dari GBKP Cijantung. Aku tujuan ke sini untuk berkuliah di Atma Jaya Yogyakarta di Prodi Ilmu Komunikasi. Bujur. Oke, shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kupetandaken gelarku, aku Boy Aginta Ginting, arah GBKP Surabaya nari. Aku ku jenda ateku naruhken agingku erkuliah i Atma Jaya Hukum, atas nama Aikel Permana Singarimbun. Adi aku Ginting, adekku e Singarimbun, perban ia impalku. Bage, jadi minta tolong untuk teman-teman, bapak dan ibu, kari arak-arakndu adek kami enda jenda. Terima kasih. Ya, mejuah-juah. Aku Pendeta Jepta Pelawi, ikut pe ras Pandita Nora, Pandita Johana Beru Ginting, Pendeta Nora i GBKP kilometer 7 Padang Bulan, Medan. Aku i bas unit hukum aset ras harta benda GBKP i Moderamen. Jadi kami ku jenda erdandanken anak kekelengen i tengah-tengah jabu sintua i bas wari Jumat ndai wisuda i UGM. Jadi dalam rangka si e me kami reh ku jenda. Jadi i bas si e adi 29 waktu. Sampai 29 tahun yang lalu jenda ku Mulih-ulih. Selama si e. Ya, hampir 30 tahun lalu ya. 30 tahun. Radu kami je masa pendidikan kena ras Pendeta Beru Tarigan si ras kami i jenda. E maka i bas si e, enda ndai aku Pendeta Jepta Pelawi, aku bebere Sinuhaji, Pendeta Nora i rumah Beru Ginting, e maka ingan kami tading tah mulih pagi ku Medan, singgah kam kami i GBKP kilometer 7 Palang Bulan, enda me kuakap petandaken kami. Bujur. Enggo, Pendeta. Kami pe petandaken diri kami man kami. Mejuah-juah man banta kerina, Salom. Gelarku Pertua Juli Kemenangan Sinulingga, tah pe pergelaren Bapa Pinop Sinulingga. Kita runggun Tiga Beru nari. Maka kami ku jenda ras Nora ras anak kami, erkiteken anak kami Pinop enda mulai kuliah tena i Atma Jaya, Fakultas Ekonomi jurusan Akuntansi. Jadi, aku Karo-karo Sinulingga bere Ginting kempu Tarigan. Jadi, tah gua gia tuturta, ya, kita lebe metehsa. Erpengarapen kami maka kam kerina orang tua kami jenda turang teman senina kami, kam me pagi jenda teman anak kami enda. Kam me pagi jadi orang tuana, jadi kalimbubu, rikut pe jadi anak beru ras sembuyak senina kerinana. E makana, dah gedangna kita ercakap, kari ka kita ercakap, sebab mbue denga kita si ngerana. Enda lebe perkenalan man bandu, kam orang tua kami, turang teman senina kami, rikut ras serayan Tuhan, runggun Yogyakarta. Bujur i bas kesempatan si ngeberekenndu man kami. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina, perkenalkan, namaku Gabriel Aprilano Bina Purba. Aku dari Runggun Medan Putri, Klasis Medan Kuta Jurung. Aku di sini karena aku berkuliah di Universitas Kristen Duta Wacana di Prodi Filsafat Keilahian. Salam sentanan kita kerina, bujur. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Perkenalkan, namaku Ave Beru Tarigan. Hari ini mengantarkan adik-adik untuk kuliah di Universitas Atma Jaya Yogyakarta. Aku di sini bersama Alda dan Rahel, adikku. Kami dari GBKP Runggun Ketaren, kami juga permen dari Bi Uda kami, Pendeta Julia Beru Tarigan, ada kila kami, Gabriel dan Kristi di sini. Kali ini kami kesempatan untuk berkunjung ke GBKP Yogyakarta ini, suatu kesenangan buat kami bisa memperkenalkan diri, ketemu dengan orang tua kami di sini, teman-teman adik kami pun nanti selanjutnya, dan juga di sini ada teman adik kami dari, sama dari GBKP Ketaren, ada Evinia dan ada Yolanda. Mungkin nanti mereka akan memperkenalkan diri mereka juga. Shalom semua orang tua dan teman-teman kami. Perkenalkan, nama saya Yolanda Pisa Beru Sembiring. Saya berasal dari Runggun Ketaren. Dan di sini saya juga kemarin datang sini bareng teman-teman dan kakak-kakak ini juga kemarin yang antar kami. Mungkin ini cuman, semoga kita semua bisa berkenalan dengan baik dan bimbingannya untuk kakak-kakak kami. Terima kasih. Shalom, selamat hari Minggu buat kita semua. Perkenalkan, nama saya Evinia Ginting, saya dari Runggun Ketaren. Di sini saya berkuliah bersama teman-teman saya juga di Universitas Atma Jaya, jurusan Fakultas Hukum. Terima kasih. Shalom man banta kerina. Namaku Alda Natasha Beru Tarigan Silangit. Aku dari kakaknya Rahel, juga mengantarkan adik kami ke kuliah di Jogja ini. Aku dari Permata GBKP Malang. Bujur. Shalom buat orang tua dan teman-teman sekalian. Di sini, perkenalkan, namaku Rahel Laudina Beru Tarigan. Kami dari GBKP Runggun Ketaren, Klasis Kabanjahe Sukarame. Di sini saya berkuliah di Atma Jaya Jogja, Fakultas Hukum. Terima kasih. Shalom buat orang tua dan kakak abang semua, teman-teman. Perkenalkan, aku Atania Restika Beru Perangin-angin. Aku dari GBKP Runggun Kacinambun, Klasis Kasura. Di sini aku berkuliah di Universitas Gadjah Mada, Prodi Pembangunan Ekonomi Kewilayahan. Bujur. Ya, salam ras mejuah-juah man banta kerina. Perkenalken man kami, kami Ramaita Beru Sembiring Pelawi. Mamre i rumah Sebayang. Kami ku jenda engkap nerohken anak kami, Lois Sebayang. Kuliah bas Atma Jaya, jurusan manajemen. Kami tading i Palembang, janah kami pe gereja GBKP Runggun Palembang. Bujur. Juah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Jenda tedis kami tandaken gelarku Joseph Barus, bere Ginting. Tedis kami jenda erkiteken anakta ningan sekali, ntah beberendu, ntah kempundu, kuliah ia jenda bas Atma Jaya, Fakultas Hukum. Jadi, erpengarapen kami selaku orang tua, kerna enggo ititipken kami ku jenda anak kami, gelahna adina banci kari erpengidahlah bage sebelum anak kami enda man bandu kerina diaken, serayan, pertua, pendeta, ras jemaat kerina lah. Bujur dikataken kami. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kupetandaken me diringku, gelarku Yosi Kristia Gata Beru Zendrato, bebere Tampubolon. Aku arah GBKP Rambung Merah, Klasis Pematang Siantar. Aku di sini mau tujuannya kuliah di Universitas Atma Jaya Yogyakarta, jurusan Teknik Sipil. Aku i jenda tading ras mak tengahku, Pendeta Endaulin Beru Tarigan. Bujur. Salom, selamat wari Minggu man banta kerina. I jenda ipetandaken kami, gelarku Edi Ramona Ginting, bebere Karo-Karo Surbakti, janah enda nande i tengah-tengah jabu, beru Sembiring Guru Kinayan. Kami enda denga reh ku Yogyakarta enda, kai dalan kami maka reh, emkap naruhken anak kekelengen kami Angelika Nembaisa Beru Ginting, emkap kuliah ia i Mercu Buana. Arapen kami maka ialo-alo kam ia i jenda i bas pelayanen i gereja enda. Janah lit sada nari anak abang-abangna i jenda selama enda mungkin barenda la itaruhken kami ku jenda, emkap gelarna Abiel Imanta Ginting. Enda me sitik perkenalen bas kami nari. Bujur. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, petandaken gelarku Cika Alvinesa Beru Ginting, kutata Batu Karang, asal gereja i Gereja Runggun Batu Karang nari, gundari aku kuliah i UPN Veteran Yogyakarta, Prodi Manajemen. Bujur. Shalom buat kita semua, selamat hari Minggu. Perkenalkan, namaku Cindy Olivia Sembiring, biasa dipanggil Olivia. Aku bebere Tarigan, asalku dari Batam, dari Runggun GBKP Batam Kota. Aku di sini berkuliah di Atma Jaya Yogyakarta, jurusan Teknik Industri. Aku di sini tinggal bareng kakakku, Kak Rea, kebetulan Permata dari sini juga. Bujur. Shalom, selamat hari Minggu buat kita semua. Perkenalkan, namaku Martina Aginta Karina Beru Tarigan. Aku Runggun Peceren, Klasis Brastagi. Aku kuliah Politeknik ATK Yogyakarta. Bujur. Shalom buat orang tua dan juga teman-teman sekalian. Perkenalkan, nama aku Clara Putri Agita Beru Sitepu. Aku kuliah di Universitas Atma Jaya Yogyakarta, jurusan Manajemen. Asalku dari Runggun Tiga Baru, Klasis Kabanjahe. Bujur. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Perkenalkan, saya Levina Stefani Sarali Boru Ginting yang sekarang berkuliah di Universitas Kristen Duta Wacana, Prodi Filsafat Keilahian. Asal Sinode sebenarnya domisili di Nias Barat, karena bere-bere Karo Nias, ONKP, tetapi GBKP tetap di hati. Bujur. Ya, bujur. Sentabi, ntah enda pedua kaliken petandaken diri, tapi lo dalih, sebab anak kami nderbi si sada ka ia wari Minggu si lewat petandaken diri. Gelarku Job, mergaku Tarigan Seberru. Asal kemulihen Juar Sembelang, bas Kesen Sibayak. Bebere Meliala, perkempun kalak Depari. Moria tengah-tengah jabu, beru Kaban, bebere Singarimbun, perkempun kalak Ginting Manik. Anak ipupus dua, sada enda me Pagit, sekolah paksana jenda SMA, i bas SMA Stella Dus 2. Si peduaken Batu, kami tading i Kalimantan. Paksana gurlah api jah, melala asap. Maka kami ndetoto man banta kerina, gelah banci padam piga-piga wari enda. Kami situhuna asal kal ras kakak ras abang ah. Bas asrama Abdul Hamid, Betor 10, anak Kolong nina kin. Jadi enggo kat ndauh perdalan, ndakap jumpa de jenda, meriah ukur, kap malemna kita bas GBKP. Ras kami pe usur mekatep jumpa ka ras Pendeta Jepta, maka rempet ka jumpa ras impal kami Pendeta Jepta, meriah ka kal ukur. Enda Nora, pendeta. Nah, enda me ia, janah pengarapen kami, kami nge enda kari pagi jadi orang tua, mama, ntah mami, ntah bengkila, ntah permendulan ningku sekali, ntah kempundu, enda pagi ndai. Terlebih kuakap ia enggo ma kutedes jenda, Pak, kam sajalah ngerana nina ka. Enda me sitik, bujur. Bujur ning kami man bandu kerina, i bas kehadirenndu banci kita ras-ras erkebaktian bas gerejata enda. Man kam anak-anak kami mahasiswa baru, kari lit sitik panitia PPMB si ngerana man bandu gelahna banci kam gabung ras-ras guna ngikuti PPMB. Bage pe man bandu turang senina kami si enggo sempatkenndu hadir, ngataken bujur kami sekali nari, toto kami, aminna mulih pe kam pagi ku inganndu sekalak-sekalak. Tuhan si mereken kelancaren ras keselamaten, sehat mejuah-juah kam i bas inganndu sekalak-sekalak. Kentisik nari lit ate panitia ngerana, panitia PPMB bage pe bas Mamre nari, sabar kam kentisik. Istimewa kotanya, Jogja selamanya. Shalom untuk orang tua kami dan teman-teman kami Permata semuanya. Sebelumnya aku perkenalkan diri dulu, nama aku Elkana Ginting. Aku kuliah di UPN Yogyakarta, jurusan Teknik Lingkungan angkatan 2024. Di sini kami dari Kategorial Permata, secara khusus panitia PPMB, mau menginfokan bahwasanya ciri khas dari Permata Yogyakarta itu setiap tahunnya ada penyambutan mahasiswa baru. Jadi, PPMB ini merupakan program dari Permata itu untuk teman-teman kami yang mahasiswa baru. Jadi di sini nanti teman-teman kami mahasiswa baru ini akan dibekali dan disambut bagaimana sih kehidupan di Yogyakarta dan GBKP Yogyakarta. Acaranya itu nanti di tanggal 4 sampai 6 September. Nanti di situ kita akan bertemu dengan teman-teman kita yang baru, bertemu dengan teman-teman Permata yang sudah duluan di Yogyakarta, dan juga bertemu dengan orang tua kita yang ada di Yogyakarta. Karena tentunya ketika kita melangkah jauh ke kota yang jauh dengan orang tua kita, pasti kita akan merasa sendiri dan merasa kesepian. Jadi nanti di PPMB ini kita akan bertemu teman baru, bertemu orang tua baru, dan juga bertemu dengan kakak abang Permata. Sebelum tanggal 4 sampai tanggal 6 September nanti, di situ juga, sebelum itu juga kita akan ada beberapa pertemuan untuk bertemu terlebih dahulu dengan teman-teman kita mahasiswa baru juga. Selain itu, selain dari PPMB juga, di setiap hari Jumat itu kita dari Permata itu ada PA di gereja. Nanti kalau teman-teman mau ikut, mau datang tapi tidak ada kendaraan, bisa kam kabarkan ke kami, nanti kami aturkan jemputannya agar teman-teman dapat mengikuti kegiatannya. Untuk orang tua kami juga, terima kasih sudah berkunjung ke GBKP Runggun Yogyakarta. Kiranya ada waktu dan kesempatan nanti kita akan bertemu kembali di GBKP Runggun Yogyakarta ini. Mungkin itu aja info yang bisa kami sampaikan pada saat ini. Nanti kalau teman-teman kami yang mau mendaftar bisa ketemu kami di depan di meja nanti. Setiap teman-teman kami yang memegang poster ini, teman-teman bisa mendaftar agar bergabung dengan kami di PPMB tahun ini. Terima kasih orang tua kami dan teman-teman kami. Terima kasih anak kami panitia PPMB. Gundari man bandu Mamre. Bujur, i bas kesempatan enda kami arah kategorial Mamre pe ngucapken selamat datang man anak-anak kami si enggo dat kuliah i jenda, toto kami gelah lancar kam kerina i bas perkuliahenndu, banci kita ras-ras gereja i bas GBKP enda. Janah i jenda imomoken kami kerna rangkaian HUT Mamrenta i bas tahun enda. Sekalenda dung kita rakor, banci man bandu kerina Mamre, bage pe orang tua kami, tah pe anak-anak bage pe teman-teman Permata kerina si atena ikut bagian i bas bakti sosial kita ku panti asuhen, dung kita rakor, makana kita berkunjung ku bas panti asuhen, janah kita ateta ngerayaken HUT Mamre, kita erban acara ngopi Mamre i bas wari Sabtu, tanggal 29 Agustus, jam 7 berngi i gereja enda, iundang kami kam kerina, baik orang tua kami, baik kerina teman-teman kami Mamre, bage pe agi-agi kami si mbaru, banci kam reh kerina i bas HUT Mamrenta, i bas Mamre Ngopi Night, i gereja wari Sabtu jam 7 berngi, kita banci eracara i bas gereja enda, janah imomoken kami man wari Minggu tanggal 30 Agustus, i bas kebaktian pagi, iarapken kami man kita kerina senina Mamre si pake baju Mamre Sukanta. Bujur. Gundari, sekali nari ngataken bujur man kam kerina, enggo berekenndu, enggo, apa, enggo banci kam reh ras-ras kebaktian, bagi kata kami ndai, mulih kam kari, mulih ras mejuah-juah, Tuhan si masu-masu. Kami sangat mengharapkan anak-anak kami yang baru agar bergabung seperti apa kata Bang Du tadi untuk PPMB. Bujur, Tuhan si masu-masu, gundari enggo banci kam kundul ku inganndu sekalak-sekalak. Mejuah-juah, selamat datang di Jogja. Aku udah kecewa sama Cindy. Sakit kali ya hati ini, Bang. Nggak direkam, orang lain direkam, Bang, nggak di-tag lagi, Bang.